Keklem dam aphuthak asapso thik pen. Ladak ke neke neliphan ke BJP party pensi neliphan kehai local program along hang ke party president Roland Killing, lapen ke MP Amarsing Tisso sir, lapen ke itum kene state along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen ke President Dhiren Saikia sir, alanglitum isi akurkimo isi kipi-iklo, je so-arlo aphan pining ke kechengsi Diphu LA pen, Diphu pen kalilo Karbi Anglong pen kechengsi so-arlo aphan nangkapachingthur aphansi ladak so-arlo aphan party ticket nang. Ko lasi nelitum party pen, BJP party pen ke ladak ke nelitum abang ke keklem kedam ajat ason pen nelitum mane recent pensi nelitum klembom-bomlo, alo thek-an ason pen nelitum nang cherapdunbompo, ako pima kachingthur avarsai anta, sai anta nelitum klembom-bomlo, ako ladak ke nelitum kadokave ta theklorlo je nelitum Karbi Anglong la ningkan 60 aphrang, ningkan 60 aphrang koson, ningkan 10 aphrang nanglitum Karbi Anglong ba Assam arje koson ma lapen ke non Karbi Anglong Assam arje nanglitum tum kadokave ta emek athengno si do-ikkok. Ni nangle ticket kelong ni nilo nangle kachetheklong. Lake nelitum ke mane kene party isi discipline do, nelitum ke mane badul aphan le ticket long, non neli longle, neli long pudet kalilo, neli le longledet ba anu kaprek aphan le pip si neli pen, lake nelitum party principle policy lo, nelitum ke kadokave aphan ta ining aklong pen ining kangsam si dengponlo. Ni kedamtang apor ke nangli lom ba la Dhansiri along si nangli VDC chairman iklo lapen non abang ke Diphu LA angkang si nangliphan abang ke arpu do-ikpo. Lasi kevangji alang apor nangli ke kam keklemji aphuthak kejoike lapen kesung kopilo nangli? Neli ahin abang ke ning arong parlo, neliphan laso avarsai nangkipi apot, ilitum Doctor Tuliram Ronghang sir alangli neliphan avarsai nangkipi. Je akene gute Diphu LA ke nangliphan avarsai nangkipi apot. Ako neli ahin pen rat aphan ta kadokave Karbi Anglong solangdo rat aphan ta neli chininglo je non kongkong ke kadokave ta Diphu LA si, LA an ke so-arlo amehang nanglang pen kene isi history nangbonaidun phurkimo, kadokave ta phurkimo lo, kene aphan nangpalui aphan nangcherapdun. Ithap si neli pen solangdo Karbi arat Diphu do-an aphan ta mane ilitum so-arlo ante so-arlo lo lapen kene party ajat, dhorom ba ajat chipupepin pen kadokave ta ning isipet pen arjapet pensi vote nangpi tha pusi, vote nangpi pen nangpahai pen Karbi Anglong Diphu LA pudet kalilo, Karbi Anglong arat aphan state along nang represent nangkori pen ladak arat atum akesung keboi ba dak kene a-problem an kene state along kene ke place to ri aphan avarsai nangpipo pu nangpi tha pusi neli ahin pen chiningri pon. Oh, Baidon tina. Nelitum ladak ke kehai vekpo. Sa dak nelitum abang ke kene aphan isi mane kene a-percentage hisap mane ko-an si ke-ongdung pen si chepalong aphan si nelitum kene bor-i pon-ikbom. Kehai aphan thang kesung ave. Kesung katora pu abang ke neli ke non amat ke thek kami kongpet. Ma ladak ke rat atum abang ke kelongle ason pu abang ke ilitum atok ano le dam sita nangtum thekdam long, ilitum thekdam long, ilitum BJP party ke ko so-arlo aphan det le kanghon kali, ladak ke osomar sarpi sarpo, sopinso aphan anta kejormu pen anta nelitum non government scheme anta pipon la, lapen lasi kene ke osomar pen ha kethe keding sarpi sarpo anta aphan ta kanghon lo. Lapen ke kene rat aphan kanghon theknei party, kanghonnei kangjinso kedunei party lo.